uba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngoku icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo tabathe ithuba ke bazalwane ndibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele nikuzo tabathe ithuba ndibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo igama lam ke ndingusihle bonani andiyamidedwa ndihamba nalo mkhonzi mandithathe ithuba ke ndibulise kumama utata ubhuti nakwintanga ndini nakuye wonke kumntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lombukelo wethu uKristu amen igama lam ke ndingu-Anelwa Kamguni masithembe ukuthi sohlala sonke de kufikelele ala xesha lethu lokugoduka bawo bawo masibulele ke ngoku umntu siyathemba into yokuba uyamchazela omnye empilweni icawa yabantu abangacawiyo isiyiqalile masivule inkonzo yethu namhlanje bawo ngomthandazo bawo masigobeni intloko ke kwindawo esikuzo sithandaze yise wenkosi yethu enguYesu Kristu Thixo olungileyo Thixo onamandla amakhulu ekuhlweni nje Thixo wethu olungileyo siza phambi kobuso bakho Thixo wethu olungileyo ebusweni nje Thixo wethu olungileyo sibulela Thixo wethu ukulondoloza nguwe sibulela Thixo wethu uthando lwakho sibulela Thixo wethu inceba yakho Thixo wethu olungileyo ekubuleleni Thixo wethu olungileyo siyavuma Thixo wethu olungileyo ukuthi wena ungu-Alpha Thixo wethu olungileyo kwaye Thixo wethu olungileyo ukwanguye no-Omega Thixo wethu onamandla amakhulu asimbonanga Thixo wethu ofana nawe Thixo wethu olungileyo asimbonanga uThixo olungileyo uThixo onenceba enjengeyakho Thixo wethu olungileyo asimbonanga Thixo wethu uThixo onothando olunjengolwakho Thixo wethu olungileyo othi Thixo wethu olungileyo nangona singenzi kakuhle Thixo wethu olungileyo amane elanda Thixo wethu emkhondweni wethu Thixo namandla amakhulu sithi Thixo wethu olungileyo sesimhlazisile Thixo wethu olungileyo anikele ngonyana wakhe Thixo wethu olungileyo kwenzela ukuthi amadlava afana nathi Thixo wethu olungileyo izinto Thixo wethu olungileyo bezingenagama Thixo wethu olungileyo izinto Thixo wethu olungileyo bezijongelwe phansi Thixo wethu olungileyo omalahlwa Thixo wethu olungileyo nofele Thixo wethu olungileyo babonakale Thixo wethu olungileyo befumana isidima Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu Thixo wethu olungileyo nangona Thixo wethu olungileyo singama-athalala Thixo wethu olungileyo endleleni Thixo wethu olungileyo kodwa wena awusilahli nomzuzwana Thixo wethu olungileyo kungona Thixo wethu olungileyo ebu-athalaleni bethu Thixo wethu olungileyo Thixo wethu umane usithanda wena Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu siyibona kumaSirayeli loo nto Thixo wethu olungileyo Thixo wethu onamandla amakhulu bebesithi bawudliwa zinyoka Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo uzama icebo lena Thixo wethu olungileyo ubobasindisa Thixo wethu olungileyo baphinde bakulibala endleleni Thixo wethu olungileyo ngoba Thixo wethu olungileyo kwaba mnandi kuthi Thixo wethu olungileyo sikhangela abanye oThixo sikhangele Thixo wethu olungileyo ezinye indlela Thixo wethu olungileyo kodwa Thixo wethu olungileyo kwaba kubi emiphefumulweni yethu Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu sikhalele kuwe Thixo wethu olungileyo
kodwa nomzuzu omnye wena usikhalala Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu okanye Thixo olungileyo usijikela umqolo, Thixo olungileyo siza ke Thixo olungileyo ebusweni bakho ke ngalomzuzu, Thixo olungileyo sizisa Thixo olungileyo ikhaya Thixo namandla amakhulu lomzalwane wakho Thixo olungileyo ethe ephume esikolweni okanye Thixo olungileyo ephume ekhaya Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo zizinto zonke Thixo olungileyo ngenxa yolonwabo Thixo olungileyo, Thixo ozizinto zonke Thixo olungileyo, Thixo kuba yena Thixo namandla amakhulu esithi ubhalansisa Thixo olungileyo ubomi Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu kodwa Thixo olungileyo kwavakala Thixo olungileyo kufonela ifamily yakhe Thixo olungileyo kusithiwa Thixo namandla amakhulu makakhawuleza azofanisa Thixo olungileyo kuba nanku umntanakhe Thixo olungileyo echolwe kwizitrato zaseDimbaza Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu siza ke Thixo olungileyo sizisa phambi kwakho Thixo olungileyo elokhaya namanye amakhaya Thixo olungileyo athe Thixo olungileyo yashiywa zihlobo Thixo namandla amakhulu, amanye Thixo olungileyo bebeka izihlobo zabo kule mpelaveki Thixo olungileyo, amanye Thixo olungileyo yasalungiselela Thixo namandla amakhulu, Thixo zizinto zonke Thixo olungileyo kodwa Thixo olungileyo ngalomzuzu Thixo namandla amakhulu siza phambi kobuso bakho ngenxa yabo Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo sithi Thixo namandla amakhulu kumhlaba waseBuffalo City Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu siva Thixo olungileyo kusithiwa Thixo namandla amakhulu kukho i-ATM ebhombishiwe endaweni ethile Thixo olungileyo, sisithi Thixo olungileyo sothukeleyo Thixo namandla amakhulu siphinde Thixo olungileyo sisithi namandla amakhulu sive Thixo namandla amakhulu ukuthi abanye Thixo olungileyo ikhona ebhombishiweyo Thixo namandla amakhulu endaweni ethile Thixo olungileyo kukho Thixo olungileyo nalapho Thixo olungileyo ifamily Thixo olungileyo ezophulekene Thixo olungileyo nabantwana babo Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu ibreadwinner zamakhaya Thixo olungileyo, abanye Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu ibingabo Thixo olungileyo amaqhaga lamafamily Thixo namandla amakhulu, abanye Thixo olungileyo ibingabo kugqibela kulamakhaya Thixo olungileyo bekuthenjelwe ngabo Thixo olungileyo, abanye Thixo olungileyo kuzawuvalwa Thixo olungileyo kungabikho Thixo olungileyo nento ezophinda ihlume emveni koko Thixo olungileyo, kodwa ngalomzuzu Thixo olungileyo sibeka Thixo olungileyo igazi lakho Thixo olungileyo kulamadoda Thixo olungileyo athola imali Thixo namandla amakhulu Thixo olungileyo sithi Thixo olungileyo xa wephuma emakhayeni abo Thixo olungileyo wahanqe uwabiyele Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu siza ke Thixo olungileyo phambi komkhonzi okanye Thixo olungileyo nomkhonzi wakho Thixo olungileyo ozowubeka ilizwi kule ndawo Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu umhanqe naye Thixo olungileyo umbiyele Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu ususukuzigwagwisa Thixo olungileyo kuye Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo thithi nathi olungileyo esiza kummamela Thixo olungileyo kwindawo esiza kummamela kuzo Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu kumakhaya Thixo olungileyo esiza kummamela kuwo Thixo olungileyo kwimeko Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu esizammamela Thixo olungileyo sithubeleza kuzo Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu afike Thixo olungileyo nangakasana Thixo olungileyo afane Thixo olungileyo nelitye Thixo olungileyo lembombo Thixo olungileyo abakhabalicekisayo Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu bonakala wena Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu uba sisisombululo ke Thixo olungileyo siyambiyela ke Thixo namandla amakhulu umthamsanqelise Thixo olungileyo umnike Thixo olungileyo izidingo zenhliziyo
zakhe Thixo olungileyo, athi Thixo olungileyo amazwi Thixo olungileyo phumile emlonyeni wakhe Thixo olungileyo, angabuyeli kuwe Thixo olungileyo, elambatha Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, awuloqoki wena Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, awusiso nesiqhuza Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, simake Thixo olungileyo egepini phakathi kwezinto zonke Thixo namandla amakhulu ezenzekayo kwilizwe lethu Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu Thixo olungileyo, sibekela Thixo olungileyo amadoda Thixo olungileyo namankazana Thixo olungileyo ahleliyo epalamente Thixo olungileyo, ahleliyo Thixo olungileyo kwiofisi Thixo namandla amakhulu, babonakale Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ubanika ubulumko Thixo olungileyo, siza ke Thixo olungileyo phambi kobuso bakho Thixo olungileyo, siza Thixo olungileyo phambi kwetrone yakho Thixo olungileyo, sicela ezi zinto Thixo namandla amakhulu, sikuthembile ukubana uyazenza wena, zenze ke Thixo namandla amakhulu, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Bawo wethu osezulwini, mawaphathwe ngumngcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike indawo yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka seduse mihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulendweni, sisindise enkodlangalweni, ungabungani udumiso malubekho kuye uyisema kuye uyesu nyana nakuye umoya oyingcwele njengoba kunjalo kusekuqalekeni, kunjalo kunje uya umana kubanjalo kude kube Tata, masibulele ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo bawo. Sithi enkosi kakhulu. Qaka apha emthandazweni wakho anikuvanga uthandazela amanxeba eSundowns. Hayi baba. Anikuvanga ba uthandazela.
abanamanxeba abuhlungu eSundowns ngokubethwa yiPirates. Uyabathandazela andikuvanga. Bawo singazithandazela zonke izitimu bawo. Singazithandazela zonke izitimu ngoba ayikho itimu engabethwayo bawo. Hayi tata. Kodwa ke ngenxa yokuba sidlala sisebenza kunye bawo. Ndicinga into yoba uzaba nozwelo. Bathi bayibiza kamnandi abantu phaa kwaZulu. Ndicinga uzaba nozwelo. Bawo waqomba uzanithulisa kuqala bawo. Hayi bawo. Leve kupeleyo undi WhatsAppela apha. I don't think ibiseyifikile. Hayi bawo first half uthi hayi siyawina bawo siyawina. besiwina ke laxesha bawo. Ndithi xa ndiphinda ndijonga ndithi hayibo besiwina bawo. hayibo Alamzuzu bendithetha nawe. beniwina bawo. Kwenzeke into Njengangoku le measure yokugqibela siqalisa wina kodwa yaphela imethi singasawina. Kodwa ke bawo ima bawo. masibaleke Ima bawo. isehlukana le. Uyarode eBhayibhelini. Uyarode eBhayibhelini. Zange abe ngumuntu omhle. Noba ngowokuqala, noba ngowesibili, noba ngunyana kaHerode, uHerode qha. Ukhadoso bawo. Khadoso. Bawo isithina Noba yiplayer. phaa ephefeni thina samgxotha ukhadoso. Nina naqomba ndizomthatha ngapha kulaa ndawo ahleli kuyo nomfaka apha. Bawo uHerode zangalunga. uHerode nguHerode. Iqinile bawo uHerode zangalunga. Awuthethi into ngokhadoso. Andithethi into uHerode nguHerode. uHerode bawo. Bawo masinikele. Ukuba awukanikeli bazalwane, ukuba awukanikeli siyacela torho ucofe usubscribe. Umnikelo wethu lowo. Ukuba ukamcofa usubscribe, sicela ucofa usubscribe. Ukuba ke ungumuntu oqhele ukuyibukela le nkqubo, ungalibali ucofa ulike. Naba ke uyaqala ukudibana nale nkqubo, ungalibali ucofa ulike. Uze uthi ke xa ubonayo into yokuba ukhona umuntu odinga ukuyiva enye yezi zinto sizithethayo apha, ucofa ushare ukwenzele ifike kwi-platform zakho ozisebenzisayo, usincedise ngomnikelo. Ungalibali ke ukuthi kwiindawo ohamba kuzo, indawo othanda ukuhamba kuzo nendawo umane uxoxa kuzo, noba zingxoxo ezinjani, umane ufaka into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngecawa nentsimbi yesihlanu. Ke bawo siyibambele apha ke icawa yabantu abangacawiyo apha eDimbaza. eDimbaza ke kukho izeleku esikhe zalandelelana ukwenza. Siyibambe ke icawa yabantu abangacawiyo selapho. Bawo ke ndithetha le nto kuba ndizama ukuthi ngamanye amaxesha bawo sithi noba sesidiniwe into yokuba ingangathi le nto siyenzayo itya kwawethu amandla, kodwa ngenxa yokuba ngamanye amaxesha sizibona siphakathi kobubi, siye sibone ukubaluleka komthandazo. Sele kukubi simane sizama ukuceba umthandazo. SiseDimbaza ke thina, kodwa izinto ezinje ziye zimane zisenzeka nakwezinye indawo. Ngoko ke bazalwane, okwethu esikuzamayo sizama ukuthi singayeki ukuthandaza. Bawo yazi akhona amaxesha apha nje ebomini ubone bana le mina ayifani yayizolo. Ewe tata, obu busuku abufani. abufani nobuya bayizolo ubusuku. Zikhona imini apho khona kuvele kube mnyama ngakumbi. Ewe tata. Kodwa le platform ndithethela nje isiqu esi sam. Ewe Le tata. platform ngithi ndawungena apha. Xa ndiphuma apha ndiphume ethini noko ubusuku obebendukubo nangona ingaphumanga kubo, kodwa libe khona ithemba ukubana izawuphuma. So bawo kule nto uyithethayo ayincedi bona, kodwa inceda kwakunye nathi. So ingaske basubscribe le nto siyivayo, nabanye abantu bazokwazi ukuyiva bawo. Ewe tata. Ke bawo okunye bawo engifuna singakushiyi phambi koba siye emazweni bazalwane. Kule veki bawo abantwana besikolo, u-Department of Basic Education, kule veki bawo bayaqala ukubhala uviwo, kuthiwa zi-trial examinations. Bayaqala ke bawo ngoMvulo, bayaqala nge-business studies kwakunye nesilungu. Sasele ke simane sibeka bona ke bawo emithandazweni. Utata uSijula
nguye umuntu engimaziyo pha kwa business Kwa studies business. pha eArch kwesiyasethu isikolo notata uPaulus pha esilungwini ndagqibele nguye ke bawo notata uPaulus pha esilungwini pha eArch pha ke kuthi emsebenzini sinotata uNjikazi pha ku business studies ogqiba sibe noJafta pha kwindondoni pha esilungwini sinibeke emthandazweni ke bazalwane sinibeke emthandazweni bawo ke okunye ke bawo sibabeka nje ndinomdla ke bawo apha esilongweni bawo abantwana bayakwazi ukukhumsha kule era because thina ngalaa xesha lethu besikhe sabethwa ngu-Mixity no-2Go sibhala amagama ashunqile apha until ndathatha okanye nabanye bathatha isigqibo sokuthi ayisilungile le nto wabhala umntu ngokupheleleyo wazokwazi uzibona uba thini andikwazi ukubhala okanye thini ndiyakwazi ukubhala because laa nto ibikwenza ungazazi nokubana uyakwazi ukubhala ubone esikolweni ngokusobhala oo-2Go u-2 no-Go. So abantwana bangoku bawo apha esilungwini bawo banjani bawo ingxaki ke andingomntu okwaziyo usi-assess isilungu but ke ikhona nento yokuba kukho no-ChatGPT ngoku abantwana bavele benze ngale ndlela benza ngayo bakhona ke noko ke abafundisekayo kodwa ke ingathi sinengxaki nokuba kusetyenziswa nezilenga zo-TikTok kusetyenziswa nezilenga ke ze-social media ndiyacinga into yokuba laa nto iyaqala phaa kuthi isaqhuba and then ke ngoku abantu abasakwazi no-differentiate into yokuba sesiphi isilungu esiformal nesiphi isilungu sokudlala ndiyacinga into yoba sisilungu sokudlala ke bawo singahlelanga apho bawo asikho esikolweni ngoku kodwa ke sinibeka emthandazweni bazalwane sizawuyaphi tata bawo kule ncwadi ka-Isaya umprofeti u-Isaya ngama-50 amashumi 50 vesi ye-9 u-Isaya chapter 58 verse 9 nezinye ke ivesi ke uBhayibhile wethu azazifunda emveni ke kwale ingoma. Masifumane ke ilizwi lethu bazalwane libhaliwe kwincwadi yomprofeti uIsaya ngesahluko sama-58
siya ke kuverse 9 soqala kuverse 8 phansi kwesihloko esithi uzilo olubuxoki noluyinene. Isaiah 58 siqale kuverse 8 phansi kwesihloko esithi uzilo olubuxoki noluyinene. Sifundeke. Kuyakwandula ke ukukhanya kwakho kuthi qhephu njengokusa kuhlume kamsinya ukupholiswa kwakho. Buhambe phambi kwakho ubulungisa bakho buqoshelise emva kwakho ubuqaqawuli bukaYehova. Uyakwandula ubize asabele uYehova. Uzibike athi ndikho. Ukuba uthe wakususa phakathi kwakho ukufaka idyokhwe nokwalatha ngomnwe nokuthetha ubudenge. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Siamo
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Kwincwadi ka-Isaya bazalwane, sahluko 58 verse 9. Uyakwandula ubize, asabele uYehova, uzibike athi ndikho. Ukuba uthe wakususa phakathi kwakho ukufaka ityoko, nokwalatha ngomnwe, nokuthetha ubuthethe. Abantu ke abayaziyo iBhayibhile, abantu bakaThixo, badla ngokuthi u-Isaya lo ngumprofethi omkhulu, okanye incwadi ka-Isaya le ibalelwa kwincwadi zabaprofethi abakhulu. Ndazi ke noba ngumprofethi omkhulu ngokubaluleka na, okanye ngumprofethi omkhulu ngenxa yobude bencwadi yakhe na kunezinye incwadi zamaprofethi. Ngoba abaprofethi abancinci ii-chapters zabo azide zifike naku-59 lo, okanye u-58 lo simfundayo namhlanje. Kodwa ke bazalwane, singekho apha lo mzalwane usibalisela okanye usibhalela ngokukhalinyelwa kozila okanye kokuzila obubuxoki, ugqiba asikhumbuze nangokuzila okuyinene. Njengomprofethi ke, umprofethi ngumntu othi utsho uThixo. Apha lo mzalwane uthuma into yokuba makahambe ayokukhalimela abantu bakwaSirayeli ngoqeqo lwabo, baxelelwe bonke abantu bakaYakobi izono zabo. Esi sono ubhekiselwe kuso sisondele ekuzileni, ngoba bawumnguni abantu becawa okanye abantu abathi bayazana noThixo bayisebenzisa kakhulu le nto yokuzila phakathi. Ingakumbi xa ikhona into abalindele ukuyizuza, bayisebenzisa kakhulu le nto yokuzila, okanye abanye bayithetha kakhulu le nto yokuzila. Xa ndijonge apha ke ingangathi yinto endala le, ayiqaleki apha kuthi, le yinto endala le. Mhlawumbi le nto bawumnguni yenziwa ngenxa yokuba iyaziwa iprotocol yayo. Mhlawumbi kwezinye iindawo ikhona apha ibhalwe khona, mhlawumbi kwezinye iinkonzo ide yabhalwa emgaqweni into yokuba ngeentsuku ezithile enyakeni siyazila. Kunjalo nje ukuzila kwethu kuqala ngale ndlela, kuphele ngale ndlela. Andicingi ke bawo into yokuba yinto embi leyo, kodwa into embi ivela kanye xa abantu beyazi indlela yokuzila. Ukuzila kona mhlawumbi akuyonto embi, kodwa abantu abakwaziyo ukuzila into yokuba kwenziwa njani bayakwazi nokuba benze ukuzila ibe ngangathi yinto embi. Ukuzila bade abanye abantu bakupapashe okanye ubonakala ebusweni into yokuba mna ndizilile mna. Mhlawumbi kweli lethu ixesha bawo uzayibhala kwi-status into yokuba ningandiphazamisi mna ngokuba
ndizilile mna. Kunjalo nje ndizilele into yokuba mandifumane into ethile, ndifumane into ethile, ndifumane into ethile, ndifumane into ethile. Ngoko ukuba ninondiphazamisa, ndizawuphazamisa ukuzila kwam. Ingxaki mhlawumbi kukuyazi indlela yokuzila. Kunjalo nje uyazi ngokomgaqo nangendlela yonke ebhaliweyo, ude ubone nabantu abangazili ngokufanelekileyo. Kutheni ubani ingangathi uzila ngamanzi aneswekile nje? Ngoba kuthiwa masingaseli namanzi, okanye kuthiwa masisele amanzi angenanto. Kodwa ndiyambona ubani umane efaka iswekile, ndiyambona ubani into yokuba umane esityana neepilisi, kodwa kuthiwe masingatyi enye into ngenxa yokuba umntu uyayazi iprotocol yokuzila. Ngoku lo mfo uzama ukusondeza loo nto, into yokuba ingangathi uThixo uyijongile indlela enizila ngayo, ngoba apha phakathi ekuzileni kuye kudaleke ingxabano phakathi kwabantu ababukeleneyo into yokuba kuzilwa njani. Abantu abayazi kakhulu ngokuzila nabantu abafikayo kule nto. Kwathini kudala sayenza le nto thina, asizufika sixelelwe nguwe into yokuba makwenziwe into ethile. Hayi nje ubani uhlele ngakuthanda ukutya, kutheni nizawuthi makayeke ukutya ngoba lo mntu une-3 days angayityiyo nje ngobomi bakhe. Ngoku ingangathi nimenzisa into aqhele ukuyenza. Ingaba kukuzila oko? Ecaweni thina kwedini sithi ngeentsuku ezintathu kukuzila oko. Lo mntu aqhubeke esenza ezinye izinto azithandayo, ngoba ecaweni kuthiwe makuyekwe nje ukutya, aphume umntu ahambe ayokubetha omnye umntu ngempama phaa phandle, ugqiba aqhubeke athi mna zintsuku zintathu ndingakhange ndidle. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uIsaya uzama uzokusondeza ezo nto, into yokuba ingangathi nazi kakhulu ngeprotocol kaThixo, kodwa owona msebenzi ekumela niyawenza ingangathi aniwenzi noko. Abantu bawumnguni bayazila, kunjalo nje abanye bazila bezizityebi, kunjalo nje benayo yonke into ingadingwa ngabanye abantu. Athi ngoku ndidinga ukunyuselwa emsebenzini, agqithe umntu eqala ukudla eqaleni kwegeyithi, ahambe ayongena emsebenzini angathethi namntu, amane ebiza uThixo wakhe, aphinde abuye angene endlini agqithe kulaa mntu abesithi uThixo. Abantu abaswela ukudla. Ukuzila kwakho kungasebenza kakuhle into yokuba ungabaqhekezela isonka, nokuba awubanikanga bonke, okanye nokuba awubanikanga sonke isonka sakho, okubuqhekeze nje kule nto inayo. Inzila yakho ingangathi ingaphumelela. Lo mzalwane uzokukhumbuza into yokuba kakade eyona nto umele uyayenza, umele uyenzela uzuko lukaThixo. Sinengxaki bawumnguni nabantu abazilela iinkanuko zabo kuphela. Sinengxaki ngesilungu, sinengxaki nabantu abaselfish ngezinto zikaThixo. Yonke into ayenzayo umntu ufune yakhe inzuzo, kodwa kukho abantu anakho ukubanceda angabancedi noko. Uthi lo mzalwane, le into uyenzayo ulibala umsebenzi kaThixo, kuba ufuna kweneziseke ezakho imfuno kuphela. Leyo senokwenzeka yinzila yobuxoki leyo. Hayi Nkosi yami. Uthi phaa ku-7 bawo asikoku na ukumqhekezela isonka sakho olulambileyo, ubangenise endlwini abazintsizana abatshutshiswayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko lo mzalwane uveza into yokuba kutheni ingangathi ujonge calanye nje. Kukho abantu uThixo akuthuma into yokuba mawubancede. Kakade abantu bakaThixo bakholo into yokuba abantu abasokolayo, abantu abatshutshiswayo bafumane ithemba into yokuba nakule imeko endikuyo ndingaphuma.
kodwa wena uthi uThixo bekunikile ubufuna ngaphezulu koku okufumanayo kodwa emva kwakho zintsizi ngamanye amaxesha ikwanguwe lo utshutshisa abanye abantu ngenxa yokuba wena ufuna ukubekwa phezulu. La ndawo endikuyo ndayizilela kunjalo nje akho mntu ozandixelela nto ngendawo yam endikuyo kunjalo nje umntu ongaphantsi ongaziyo into yokuba ndifike njani apha ndiza kumbonisa into endibhinqe ngayo ulibale into yokuba okona kuzila kuncama into enayo uboleke ongenayo. Nkosi yami. Yawuthi ke wawubona into yokuba unezinto ezaneleyo uzinika abanye abantu. Uyawuthi wawubona into yokuba unaso isonkana bamnguno naso uqhekezele umuntu olambileyo uthi wawubiza uThixo asabele uThixo. Asabele. Ngoba wena kuthi abantu bakrweqa nawe uguquke uthi noko incinci le nto nayo kodwa into yokuba undidle ndodwa ungadli wena masiqhekezelana apha ukhwaze kuThixo aphinde uThixo athi nase sinye isonka. Mhlawumbi siyazila nje kodwa ayikabi kuko bawumnguni. Mhlawumbi simane sikhwaza uThixo sibe zinsizana kodwa sinazo izinto bantwana abahle bakaThixo. Mhlawumbi kuthiwa namhlanje kuyingozi ukuzenza i-victim kodwa uyakwazi ukuzikhupha kule nto kuyo. Kukho abantu abazi-victim ngenene nangenyaniso onobanceda kodwa ubhizi uzenza ingangathi ngoyena mntu omele ukusizelwa kodwa uThixo zininzi izinto akuphe zona. Namhlanje uthi uThixo khawuqale uyomnceda omnye umntu ozinsizana phambi kokuba uThixo akubonelele. Nkosi yami. Yakwandula ke ukukhanya kwakho kuthi qhiphu njengokusa kuhlumeka msinya ukupholiswa kwakho. Kona bawumnguni kona ubuhlungu ezawudibana nabo kunjalo nje ebuhlungwini bethu izinto uThixo akuphe zona azizusuka kuwe kodwa ube uyancedisana nabantu bakaThixo kuzawufika imini yokupholiswa kwakho. Ngiyabithi le nto xa ndiyijonga bawumnguni ukhona umntu osokola ngaphezu kwakho ukhona umntu ova kabuhlungu ngaphezu kwakho ize uthi wena xa ufumene ithuba uzame ukuncedisa nokuba ayiphelelanga kodwa khawuzame ukuncedisa mhlawumbi nale yakho intlungu izawuncedwa nguThixo ngoba uyakwazi ukumbona omnye umntu osentlungwini. Nkosi yami. Kokona kuziloko ndicinga mhlawumbi bawumnguni abantu beyeka ukudla nje kungenxa yokuba bayakuthanda ukudla okanye ngokuthiwa abantu mabayeke ukudla for ukuzila babekuthanda ukudla ngoku kukusacrifice into abayithandayo kodwa ngoku sikhetha into yokuba sisacrifice ukudla kodwa siyayazi into yokuba siyalala sidlile. Abantu mhlawumbi ngela xesha lakudala wayengaqinisekanga into yokuba uzophinda adle nini ngoku ukudla mhlawumbi asinakujonga kakhulu kodwa kukho izinto ekumele sizincame izinto esisicinga into yokuba sifuna ukukhulisa zona mhlawumbi kumela sincame zona sizincamela abanye abantu azi uThixo uthi wakuzibika athi uThixo ndikho. Hayi man. Mhlawumbi uThixo ulinde thina bawumnguni mhlawumbi uThixo ulinde thina. Mhlawumbi uThixo unazo impendulo kunjalo nje unawo namacebo kukho amakroba awavulileyo uThixo kodwa nje uwavale noba kungenxa okungaboni uzawuthi wakunceda omnye umntu umboleke noba yiloo nto ingabonakaliyo ucinga into yokuba ayinamsebenzi kodwa ingamnceda yena avunguze umoya uThixo ubonakala into yokuba kudala likhona elikroba bekudingeka wena ibe khona into yenzayo komnye umntu. Kuyakwandula ke emva kokuba
kuyakwandula ke. Ngoko ithi loo nto kumele uqale wenze. Kunjalo nje unawo amandla okwenza. Bantwana abahle bakaThixo, akekho umntu bawumnguni ongenawo amandla okwenza. Ngoko uyakwandula ke emveni kokuba usebenzise amandla akho ukunceda omnye umntu. Kuyakwandula ke bantwana abahle bakaThixo, athi uThixo wakuzibika kuye, athi uThixo ndikho. NgoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo, Bawo. siyiza kuwe ke ngoku baba. Kule vesi ke bawo yesithoba nothi ke nakumbiza asabele ulikhoyo. Nothi nakukhala athi ndimlo. Bawo ndizama ukujikajikana ke nesi silungu kwenzela ukuthi noko ndiyazama mhlawumbi ke lawuvela ke apha ekapeni kwethuba le nto ndifuna ukuyithetha, kodwa uyacaca ukuthi when you have mastered the art of fasting, impendulo
ziyavela. Mm. Ikhona indlela eyiyo ekufuneka siyimasterishile Ewe tata. ukuze kuvele impendulo. Ewe tata. U-Isaya uxela isono somntu kuqala. Mm. Ndizela abantwana basuka baqeqa kum. Mm. Axele nendlela yokubuya komntu. Ewe Nkosi yam. Ndandindedwa Hey bawo. kuso isixovulo. Mm. Ndasinyasha ndinomsindo. Mm. Kungekho namnye ofuna ukundinceda. Ngoku simboniswa ke esixelela apha, ndiyacinga ubana umhlambi uqala pha ku-56 ukubheka kwezi ke ngoku zokugqibela. Nkosi yam. Ubonisa izulu elitsha Nkosi yam. nomhlaba omtsha, okanye ukubuya kwempendulo Ewe Nkosi yam. kuvela apha. Ngoba xa uguqukile kwenzeni kwakho izinto, Mm. okanye when ubonile licala ukuthi alikulungeli, Ewe bawo. uyonqonqoza kulo umnyango ngokutsho kukaThixo, Ewe Nkosi yam. uyeka ukumamela ingqondo yakho namava akho ayizolo, kodwa baba. usuke umamele uThixo. Sibona ke ngoku uIsaya apha exelela okanye ehewula aba bantu Ewe Nkosi yam. ekwenzeni kwabo kakubi, bacacisele okanye baxelela ukuthi ukuzila oku kokuzibhuqa emhlabeni Ewe Nkosi yam. ukrazule impahla, uThixo noko akakujonganga, Ewe bawo. kodwa ukunyenyisa amatyathanga, ukukhulula imbophelelo Ewe, kancinci, Nkosi yam. ukukhulula imixokolelwana esibotshelelwe ngaso, ukombathisa abo basweleyo, Ewe Nkosi yam. ukunikeza bantwana bahle bedinga isonga kulowo usweleyo, Ewe, ukuthi bantwana bahle bedinga kulowo ungenawamendu umtatamise, Ewe Nkosi yam. uyokwenzela ukuthi ayokufika naye entanjeni, athi bana lelona ke zilo endilunanzileyo olo, bantwana bahle bedinga emveni ubana nenze loo nto Ewe ke bawo. yena uyakuthi nakuzibika kuye Ewe lowuthi Nkosi yam. nakuzibika kuye, bantwana bahle bedinga aniphendule Nkosi okanye asabele uThixo, ngoba unguThixo xa nusenza Ewe kakuhle tata. asuke naye enze kakuhle njengomthandazo usitsho, sixolele izono zethu Ewe, Nkosi yam. njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo. Into ecaca ukuthi kufuneka nawe wenzele uThixo enze, Nkosi yam. nangona mhlawumbi ngamanye amathuba uzibona ingangathi awunanto wena, bantwana bahle bedinga, kodwa bantwana bahle bedinga usuke wolula isandla. Ewe, Kakade bantwana bahle bedinga abantu abaneentliziyo zokupha, bantwana bahle bedinga ngaba bangenazo izinto, bantwana bahle Nkosi bedinga yam. abantu bantwana bahle bedinga abakwazi ukwambathisa abanye abantu, ngaba kakade bangenazo iimpahla okanye iingubo Nkosi zokokuthi yam. boleke bona, asuke ancame ezakhe, bangahle bedinga umntu okwazi ukuqhekeza isonka, Ewe, bangahle bedinga Nkosi yam. ngulona ukwaziyo ukuthi akwazi ukulala engadlanga, bangahle bedinga ancame okanye aqhekeze, bangahle bedinga kwasisonka sakhe sincinane, kakade isandla esivuliweyo mosi, bangahle bedinga siso esamkelayo, kwananjalo bangahle bedinga iyacaca ukuthi bangahle bedinga
ukubana sikhe samastarisha ke uyohlidinga i-art yokuthi sizile uyohlidinga singazili ubana sifuna ukubonwa lilizwe singazili uyohlidinga umhlambi umgaqo njengobana ebesithubonani uyohlidinga esitsho kodwa sizile uyohlidinga sisenza uyohlidinga ubona iesile likamelwane wakho litshonile uyohlidinga ukwazi ukulihlangula ubana kukho umuntu okhonyiweyo uyohlidinga ukwazi ukuthi ukhulule uyohlidinga ubana kukho umuntu oze ukwazi ukuthi wambese wenzela ukuthi ngexesha lokukhala kwakho abone uThixo ukuthi thina naye kwazi ukunceda ubani asuke akuncede umhlambi uyohlidinga imithandazo yethu ingakwazi ukuphenduleka nje uyohlidinga sihlele ezikoneni zethu sizila ngehlobo esifuna ukuzila kuthi uyohlidinga sithi sekuthi umhlambi uyohlidinga yayele ebumake next kwakho uyohlidinga ungakwazi ukuthi uyokuhlangula ngoba uzixelele wona uzilile okanye uzikabe ngethuthu uyohlidinga ungafuni ukuthi izandla zakho ezi zingcole uyohlidinga kanti ulujonge uThixo angcolise zakhe izandla kakade ubulungisa usibukhuphayo uyohlidinga noThixo ubukhupha ngayo uyohlidinga uthando olukhuphayo kumntana kamakhelwane wakho uyohlidinga ezihlobeni zakho noThixo ulukhupha njalo olekuthando uyohlidinga lonto uyenzayo ke uyohlidinga yiyo ezothi ikuvulele indlela yakho uyohlidinga ubulungisa obenzayo bubo obuzothi bulungisa indlela yakho Kusiyam ndim lo wakukhala bawo athi ndim lo lonto engekaphenduli nje engekakuniki ezi zinto uzifunayo kodwa wakuthi hayi ulila asukathi hayi sulila ndim lona ibakhona ithemba uyohlidinga umhlambi engekakuphenduli kodwa sizowuthi ndim lona uyohlidinga uThixo kuwe esisikhalo usikhalayo esisijwili usikudala usilila uyohlidinga umhlambi uthi hayi man kudala ndayimasterisha le athi yokwenza uyohlidinga kudala ndayimasterisha lento yokuzila uyohlidinga ndizila abantu bengaboni uyohlidinga uyaziwa nalapha esitalatweni ukubana uyohlidinga abantu xa bengenanto bombathiswa ngumqolo uyohlidinga abantu uyohlidinga xa belambile bazapha kuwe nangona ungenanto uyohlidinga kodwa ekulileni kwakho wakukhala uThixo uyazibona inyembezi zakho uzosuka athi ndim lo liveli themba ngoba wakuthi ndim lona suke nokubana impendulo ngoku ayivelanga nokubana umhlambi lento kudala uyithandazela ujijisana nayo akuthi ndim lona ibakhona ithemba ukubana bayohlidinga uza kuzisula inyembezi umhlambi nawe ufanele nalamntu wayethetha ukulila kwam wasuka wakwenza uqamba bayohlidinga ngoba wenza imasterishe le athi yokuzila bana bayohlidinga ukulila kwethu uyakutshintsha uThixo bayohlidinga akwenza uqamba uthi ubulili izolo bayohlidinga asuke uThixo akuvuyise namhlanje bana bayohlidinga uthi bayohlidinga ubudlakazela namhlanje asuke uThixo bayohlidinga asuke akomese bayohlidinga uthi ungafumana imisebenzi namhlanje bayohlidinga athi uThixo namhlanje akunike bayohlidinga umsebenzi uthi bunqweni izolo asuke uThixo amaphupha akho awafezekise bayohlidinga ngoba ukutshitshile ukulila kwakho yakuqamba ke wanguThixo man asisikelele asithamsanqilise ngokuthi bese phakadeni amen Nendokwenza manje lento fafaka ingubo mongameli
Bawo pha ekupheleni kwaverse 9 uzibike athi ndikho. Ukuba uthe wakususa phakathi kwakho faka idyokwe nokwalatha ngomnwe nokuthetha ubudenge. Uthi uyawuthi xa uzibikayo athi ndikho ubuzisusile izinto. Ewe kona ukuzila uzilile, kodwa xa ukho abantu abacinezelekayo ukhona pha ekucinezeleni. Xa kubonwa abantu ekumela bagwetywe ukhona pha ekukhombeni ngomnwe into yokuba ayikho le nto ubuyenza kakade, yile nto kuyo. Ube unako ukumbonisa into yokuba ukuze uphume kule nto kuyo kungcono wenze kanje, kodwa umhlale entloko umcinizele. Kodwa wena ulindele xa uzibika kuThixo, ulindele into yokuba uThixo athi ndikho, kanti wena uxhoma idyokwe kwabanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, ume uthi ndizilile, kunjalo nje ndifuna noba sisihlalo esithile phaa enkonzweni ndizilele sona, ndizawuzila iveki yonke, kodwa kwaphaa enkonzweni kukho abantu abancedisayo. Abanye mhlawumbi bamane bebonelelwa yinkonzo, into yokuba khawusule nje isitulo sikamfundisi, icawa izawuthi xa ilungelwe ikubonelele ngenxa yokuba wena unendawo ephezulu ecaweni. Athi umntu ndinengxaki ethile andizukwazi namhlanje ukuvela, ubusithi kakade umsebenzi wakho ubuhleli ungafuni ukwenza, ungamameli nokuba ugulelwa ngumntwana kusini na, ngenxa yokuba wena ufuna ukushayina kumfundisi ukwenzele le ndawo oyifunayo uyifumane. Abantu abasengxakini bacinezelwa nguwe, kodwa wena ufuna ukusikelelwa nguThixo akunyuse akuse phezulu. Namhlanje uthi uThixo susa idyokwe oyibeka phezu kwamagxa abantu, ukwenzele xa uzibika kuThixo athi uThixo ndikho. Uthi uThixo namhlanje mayingabi nguwe owokuqala ukukhomba abantu into yokuba ibiyingxaki yakho le, bekumela wenze oku noku. Wena iba ngomntu wokuqala ukumbonisa into yokuba singasuka kanje kule ngxaki esikuyo. Uthi uThixo xa unokwenza zonto okanye xa unoyeka ibe nguwe okhomba abantu kuqala ngomnwe, kunjalo nje ubakhomba ubasola uthetha izinto ezingafanelekanga kuba ucinga usendaweni ephezulu, ucinge futhi uzawunyuswa nguThixo. Uthi uThixo susa ezo zinto kuqala uze uthi xa uzibika athi uThixo ndikho. Baba, le ndawo oyifundileyo ithi ukuba nithe nahlukana nengcinezelo, Ewe tata, nayeka ukutyityindisela abanye umnwe. Nkosi yam. Bawo wakhe wathi omnye umama ngexesha lokubandezeleka kum, Ewe nkosi yam.
wathi ndiyayazi eyona nto kutheni ngathi ndandihamba nawe baba athi ndiyayazi eyona nto ebangela ukuthi ningaphangeli bantwana bahle bedinga sathi xa sizama ukumbuza wasuke wasityityimesela umnwe wathi niyamgezela uThixo nina ndaphuma apho ndinento ethi ayiwanda kutheni ethethe lihlobo lento abantwana bakho okanye abantwana bakhe bona umhlambi into zazibahambela kakuhle elo xesha bana bahle bedinga zasuka izinto ngophanyezo kweliso bana bahle bedinga zaguquka izinto bana bahle bedinga esatyityibisa umnwe enjalo bana bahle bedinga ndathi xa ndifuna ukumbuza bana bahle bedinga ukubana wena ngoku xa umntana khele lihlobo awumgezeli na uThixo wasuka uThixo wandinqanda bana bahle bedinga umhlawumbi bana bahle bedinga nathi umhlawumbi nathi singena emililweni ukutyityibisela imnwe balahlwedinga abantu bakadinge sicinge izinto esizinikwa nguThixo sinawo amandla okuthatha izinto sinawo amandla bamahlwedinga okukrazula okanye sinalo ilungelo lokukrazula inhliziyo zabanye abantu bamahlwedinga sicinga ubana siyayazi ingqondo nenhliziyo kaThixo ngomuntu ngamnye kanti siyazi ulungu utyityibisa umntu babeshwedinga olunge babeshwedinga ukhomba omnye umuntu babeshwedinga uqimbana uthethela uThixo kanti awuyazi ukuthi likhona ixesha apho kuguquke khona izinto. Nkosi yam bawo ingangathi xa ndizama ukuyijonga le nto siyagoduka ngoku siyagoduka ingangathi ithi le nto uThixo obuyekezayo bantwana bahle bakaThixo ingangathi uthi uThixo abantu mabalumkele ukuzenza uThixo ngendlela engeyiyo bantwana bahle bakaThixo ngoba kulula xa usendaweni ephezulu bawungoni ukuzenza uThixoana othile bantwana bahle bakaThixo kulula xa kwindawo ephezulu uchaza into yokuba wena izinto zakho kungenxa yokuba awubabona okanye kungenxa yokuba uThixo akakuthandi ncam wena kunjalo nje kufuneka ukhonze mna ukuze uThixo akubone endaweni yokuba akuncede njengokuba uThixo emcela ngokunjalo afuni into yokuba uqala ukhonze yena ngokuba abantu ingangathi bafuna ukuzenza uThixo ingangathi abantu bafuna ukugweba kuqala ngoba bave uThixo kusithiwa nguThixo ogwebayo bantwana bahle bakaThixo balibale bawumkhona into yokuba uThixo ngoku akakagwebi uThixo kodwa uThixo nguThixo sabonelelayo bantwana bahle bakaThixo ngoko ukuba ingangathi bawumnguni ukuba ufuna uzenza uThixo khawuzama uzenza uThixo obonelelayo abantu abasengxakini ubabonelele ngoba uThixo kwezi zinto esizenzayo ebantwini usasibonelela uThixo ngoko ngokubonelela kwethu ingangathi uThixo uthi nawe ukubonelela kwakho ndiyakubona kwecala kodwa ukugweba kwakho uzulumke uThixo uza kuyibuyisa loo nto bantwana bahle bakaThixo namhlanje sizolunyukiswa ngaloo nto uzungazenza uThixo ogwebayo ngoba abantu bayathanda bawumnguni ukuzenza uThixo ngenxa yendawo abakuzo ngoko bazalwane uthi uThixo ukuze usikelele okanye usikeleleka nje kungenxa yokuba ndibuyisa ubuhle owakhe wabenza ngoko uThixo ewe nguThixo ogwebayo kodwa asikagwetywa ngokubazalwane ithi uThixo into asayenzayo ukusibonelela kodwa thina sifuna ukuleqa phambili abuThixo esinike ithuba loba senze kakuhle ngoko xa unawo amandla okunceda omnye umuntu khawuzama uzenza uThixo ngoba kakade ingangathi ndiyathanda ukuzenza uThixo zama uzenza uThixo ngonceda umntu ngoba uThixo ukumncedile nawe ngoko uzawuthi xa uzibikayo kuThixo akukhumbule uThixo. Baba siyagoduka ngoku Siyagoduka baba ndim lo Isaya uyivula pha kulaa ncwadi yokuqala
izani sikubonisayo. Ewe, Nkosi. Uyacaca ubana nguThixo lona othanda ukuhlala nabantu Ewe, bancokole naye. Bantwana bahle bedinga uThixo emveni bana ulilile, bantwana bahle bedinga umile namhlanje esithi ndim lona umxelele ingxaki zakho. Ewe, Bantwana bahle bedinga akusombululele ingxaki zakho. Mhlawumbi uza kukuxelela ukuthi Akuxelele, bantwana bahle bedinga andikunikileni into ethile ngesizathu esithile. Lena into ndiza kunika ngexesha elithile kuba awukabikho ready for yona. Ndiza kunika lena into kuba ndifuna ukulungiselela into ethile. Nkosi yam. Ndifuna uhambele ndlela kwenzela ukuthi uzofika phayana. Bamashibedinga kule moto yakho ukhwelise lona kwenzela ukuthi niyophumelela nonke ukufikelela kule ndawo. Bamashibedinga kodwa namhlanje uThixo umile namhlanje uthi bana ekulileni kwakho ndim lona. Bamashibedinga xela ingxaki zakho kuThixo ngoba umile yena namhlanje ukuthi ndim lona. Ewe kudala uzixelela iitshomi zakho, kudala uzixelela abanye abantu bamashibedinga bangaphumi nasisombululo. Bathi uThixo namhlanje umile namhlanje esithi ndim lona. Bamashibedinga umile endlini yakho udunge bamashibedinga kwingxaki odungadungana nazo esithi ndim lona. Umile bamashibedinga ezinzulini zobusuku bamashibedinga ungakwazi ukulala ingxaki zimile phambi kwakho. Athi kubana ndim lona. Bamashibedinga efuna ukuncokola nakho bengekho abanye abantu. Bamashibedinga athi kubana ndim lona ngoba ufuna ukuncokola nawe uThixo. Bamashibedinga umkhangele enqweleni. Bamashibedinga xa nubhudla umoya. Bamashibedinga wavela uThixo wathi ndim lona. Bamashibedinga mawuthula uthi tu. Bamashibedinga izawuthula nezinto ojongene nazo. Bamashibedinga into edingekayo ukuthi ukhale kuThixo. Bamashibedinga khangela xa idibana nemfama ibhomboloza. Bamashibedinga ikhala kuThixo. Bamashibedinga wathi ndim lona. Bamashibedinga bathi abantu bethetha. Bamashibedinga akafanelanga kuncedwa lo mntu. Bamashibedinga kodwa wasuka wathi mayibizwe. Bamashibedinga ngoba ufikile uThixo namhlanje ufuna ukuncokola nawe umxelele. Bamashibedinga ezi zinto ungakwazi ukuzithetha nabanye abantu ngoba zikhona imeko bamashibedinga esingakwazi uzincokola nabanye abantu. Bamashibedinga sisuke sijijisane imini nobusuku nazo. Bamashibedinga singakwazi nokuzincokola nabantu esibathembileyo. Bamashibedinga bathi befuna ukungena kuthi bancokole nazo kodwa sisuke singakwazi. Bamashibedinga ibe zinyembezi zodwa. Bamashibedinga ezihlayo ezincokolayo kodwa uThixo namhlanje uzofunda ezonyembezi ziwayo. Bamashibedinga uzofunda. Bamashibedinga nomilebe ibebezelayo ifana nokaMamuhana. Uthi namhlanje ndim lona. Bamashibedinga engxakini yakho. Bamashibedinga uze nesisombululo uThixo. Bamashibedinga uze bamashibedinga nempendulo uThixo. Bamashibedinga emveni bana umasterishe. Bamashibedinga iathi ukuthi uzile uThixo namhlanje uthi ndim lona ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena
masinikele baba, masinikele baba. Babo, siyacela manje kwi-fans ze-Sundowns neze-Orlando Pirates zicophe ukusubscribe just ukupholisa inhliziyo zazo kwenzela ukuthi uThixo azoziphilisa nazo le meko bajongene nayo phayana into la ndawo yakho Klopkop abaphilise bawo. Siyacela ke kuye wonke umuntu obukele acofe ukusubscribe ukubana ke so usubscribe le ngamcofe ulike kwenzela ukuthi i-content le yethu ihambe iyofikelela kwindawo esingakwazi ukufikelela kuzo. Xa ucofile ke usubscribe ungayicofa ke alaqhosha le notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze ukuthi ikawe yabantu abangacawe ngentsimbi 5 iyaqala iqhutshwa ke ngulo mzalwane wakabonani ngamanye amathuba uyawumane umbhaqa nami. Kwindawo ke ohamba kuzo mhlawumbe ungabe ke uyobukela i-Sundowns mhlawumbe ubuye ubukela i-Sundowns ne-Pirates e-stadium xa kukori Pirates uthi icawe yabantu abangacawe iyafumaneka pha ku-YouTube nakwindawo ke mhlawumbe ezirenkini ezibhasini nasetreyinini nasemisebenzini yethu mani naxa abanye xa beyofola mhlawumbe besalindele ukubizwa ngabelungu kwezindawo bafola kuzo ungachaza ukuthi icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ke ibhekpetsha ke ngeli sandawana likhulu ke lihamba nelikhosi kazi likhulu. Okay, bazalwane ke iSundowns iphumile kwi-top 8. Ezinye team khange zingene Njengesiqhelo siphumile bawo. Njengesiqhelo. Ndiyacinga into yoba sisiqhelo nongangeni top 8. Bazalwane masibulele kumuntu wonke oye wasibukela. Masivaleni inkonzo yethu yanamhlanje. Fefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bobuyingcwele bungahlala kuthi sonke ithi buyinkosi ngoku nangaphakade. Amen. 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 Ukuba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa, ukuba ke ubekwitho noba ukhiva pha eKapa lecawa besiyenzele wena, ukuba ubhala umviwo zokuphela kwenyaka okanye ze-trial examination lecawa besiyenzele wena. Sakubeka emthandazweni ngethemba lokuba emveni kokuba sithandazile wena uya ezincwadini zakho. Masibulele ke kumuntu wonke oye wasibukela kwindawo zonke enisibukele nikuzo. Sibulele kumuntu wonke oye wasimamela kwindawo zonke enisimamela nikuzo. Siyabulela bazalwane, masiphinde sidibane kule veki zayo kwicawa yabantu abangacawiyo ngentsimbi yesi5 apha ku-YouTube. Enkosi kakhulu bazalwane, le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo thandazekayo. Babayini Kadosto is the limit. Enkosi. Bye. Yo, Papa, Take 3. Papa.